Halo Pak, saya Rika. Tadi saya tiba-tiba lemas, nyesek, terus keringat dingin. Saya mau hubungi sekam, tiba ditusuk jarum, mendingan sekarang. Masih sesek nggak? Sekarang udah nggak terlalu sesek, batuknya udah berkurang. Ya Tadi tadi. tidak keluar lagi. Ya ini posisi, ini posisi jarumnya. Ini seperti biasa, ini buat pernapasan ya, dua ya. Ini asam lambung. Ingat bahwa orang batuk biasanya kalau kita tahu ada mah asam lambungnya meningkat, bisa membuat asam lambung, bisa membuat batuk. Dua ini khusus, ini jangan dipakai kecuali tenaga profesional. Ini untuk menekan saraf batuk ya, menekan saraf batuk dan membuka, merenggangkan otot paru sementara waktu. Sekali lagi, apabila tidak prof jangan dipakai.